Usuario di 24 Ora, un felis mainta. Nos ta aki na Turibana, net dilanti Panaderia del Campo, unda ku awasero a kabi kai i anto a sosodé un situashon tiki fastioso unda net dilanti e panaderia ta yená ku awa, kousando ku si un hende òf un kliente ke drenta den e panaderia bo bisa na pia pa bai kumpra un pan òf zo, esaki ta bira un tiki difísil pa e hasi. Nos a komprondé tambe ku algun luna pasá DOE a bin hasi inspekshon di e lugá pa wak kon nan por trese un solushon, pero esaki te ainda no ta e kaso, pasobra nan a bai anto nunka mas nan a bin bek. Manera boso por wak den e pantaya, e awa ta, e lugá ta yená ku awa, anto bra no tin kaminda pa e awa flui òf no tin kaminda pa e awa sali bai. Dus den todo kaso nos ta spera ku DOE por tira un bista un bia mas riba e situashon aki anto bin ku un solushon konkreto, un solushon sostenibel, un solushon ku por dura pa asina ora awa yobe nos no tin ku kai den e mesun situashon aki mas. Mi nomber ta Isaac Amisial di 24 ora dot com. Nos ta e prome den notisia.